Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, rov qab los mus caw nej sawv daws mus koom kuv peb rov qab mus saib txog xov xwm kev sib tawm tsam kev sib tua ntawm pab pawg Israel thiab Hamas nyob rau nag hmo uas kuj yog hnub tim 15 lub 12 hlis ntuj xyoo 2023 nyob rau ntawm lub teb chaws Israel. Kwv tij Hmoob sawv daws, nyob rau nag hmo kuj pom tau hais tias pab pawg Hamas kuj tau tua phom loj tuaj mus rau ntawm lub nroog Yeluxalees ntawm lub teb chaws Israel. Tab sis kuj yog zoo uas Israel lawv kuj tau caws phom loj txais, yog li ntawd thiaj li tau tawg tag nyob rau saum ntuj, thiaj li tsis ua rau muaj kev puas tsuaj rau cov pej xeem nyob rau ntawm lub nroog no. Kwv tij Hmoob sawv daws, dhau los no Israel lawv kuj tau tawm los mus qhia hais tias nyob rau nag hmo lawv kuj tuaj yeem los mus tawm tsam tau ib lub yeej tub rog loj nyob rau ntawm pab pawg Hamas nyob rau ntawm lub nroog Shejaya lawm. Tab sis kuj yog hais tias nyob rau txoj kev sib tawm tsam nrog pab pawg Hamas, lawv kuj tsis ua zoo saib, yog li ntawd lawv thiaj li tau tua tau peb tug neeg uas raug pab pawg Hamas tau ntes mus los lawm nyob rau ntawm Gaza qaum teb, uas yog nyob rau lub sij hawm lawv tab tom sib tawm tsam ntawd lawv kuj xav hais tias yog cov pab pawg Hamas tab tom los mus cuab ntxiab, yog li ntawd lawv thiaj li tsis ua zoo saib, lawv thiaj li tau tua raug peb tug neeg ntawm no tau tag lub neej txoj sia mus. Uas yog cov tub rog Israel kuj tau tawm los mus hais tias lawv kuj tu siab tshaj plaws rau qhov uas lawv tsis ua zoo saib nyob rau zaum no, nrog rau kuj tseem tau los mus qhia hais tias lawv kuj yuav tuaj yeem thaj tsob peb tug neeg ntawm no txoj sia, los yog hais tias yuav tuaj yeem los mus them nqi taub hau rau peb tug neeg ntawm no tsev neeg kom raws li kev cai lij choj. Kwv tij Hmoob sawv daws, nyob rau nag hmo no pab pawg Israel lawv kuj tau qhia hais tias lawv kuj txaus siab qhib ib txoj kev ntxiv rau cov tub pab teg pab taws los yog hais tias cov pab pawg uas pab khoom noj khoom haus rau cov pej xeem nyob rau hauv Gaza, txawm rau qhov kom tau xa khoom mus ntxiv rau cov pej xeem nyob rau hauv no kom ntau tshaj qub. Yog li ntawd nyob rau nag hmo Israel kuj tau tawm los mus qhib ib txoj kev uas yog nyob rau ntawm lub nroog Kerem Shalom. Yog li ntawd lawv cov pab pawg uas pab khoom noj khoom haus los mus rau cov pej xeem nyob rau hauv Gaza kuj tau tawm los mus npaj zaub mov khoom noj nrog rau khoom siv lwm lwm yam txawm rau qhov yuav npaj coj mus pab rau cov pej xeem nyob rau hauv lub nroog Gaza. Uas yog Israel kuj tau tawm los mus tso cai hais tias ib hnub no tuaj yeem yuav kam rau cov tsheb uas xa khoom noj khoom haus los mus pab rau cov pej xeem nyob rau hauv Gaza li 200 lub toj ib hnub, uas yog kuj tau ua raws nraim li cov lus thov los ntawm pab pawg Hamas lawm. Kwv tij Hmoob sawv daws kuj pom tau hais tias rooj ncog lug sib sab laj ntawm koom haum ntiaj teb los yog hais tias xab xam xaj lawv kuj tseem tau sib sab laj ua ntu zus los tau peb hnub no, uas kuj pom tau hais tias nyob rau kev sib sab laj nag hmo, tus tuam thawj ntawm pab pawg Israel Palestine uas nyob rau ntawm rooj ncog lug sib sab laj ntawm no kuj tau tawm los mus sib tawm tsam ncauj lus, uas yog tus tuam thawj nyob rau ntawm lub teb chaws Israel kuj tau tawm los mus tawm tsam cov suab feem ntau uas tau hais kom Israel yuav tsum tau tsum kev sib tawm tsam nrog pab pawg Hamas tam sim kiag. Uas yog nws kuj tau hais tias feem coob lawv pheej ntsia hais tias qhov uas tsum kev sib tawm tsam nrog pab pawg Hamas yog ib qho uas pab cov pej xeem nyob rau hauv Gaza kom tsis txhob ntsib kev puas tsuaj. Tab sis qhov ntawd nws tsis yog, yog tab tom tseg ib lub sij hawm rau pab pawg Hamas kom tsis txhob ntsib kev puas tsuaj xwb. Yog li ntawd nws kuj tsis pom zoo, nws kuj tau los mus tawm tsam tim ncauj tim lus nyob rau hauv rooj sib sab laj nrog rau tus tuam thawj nyob rau ntawm pab pawg Palestine. Kwv tij Hmoob sawv daws, raws li peb twb tau sib tham nyob rau ob hnub tag los uas kuj pom tau hais tias pab pawg Houthi lawv kuj tau tawm los mus ceeb toom rau Israel hais tias yog hais tias Israel tseem tawm tsam nrog Hamas tsis tso tseg, ces Houthi lawv kuj yuav tawm tsam los yog hais tias lawv yuav ntes yuav tua txhua txhua lub nkoj uas tuaj hla rau ntawm tus dej hiav txwv liab, txawm hais tias yog haiv neeg twg li los lawv yeej yuav tawm tsam. Yog li ntawd nyob rau nag hmo no kuj pom tau hais tias lawv ib lub tuam txhab khiav nkoj nyob rau ntawm tus dej liab no kuj tau tawm los mus qhia hais tias lawv yuav tsum tsis khiav nkoj nyob rau ntawm tus dej liab no txuas mus ntxiv. Tseem ceeb kuj yog lub tuam txhab muaj lub npe hu ua tias Maersk. Kwv tij Hmoob sawv daws, hais txog ntawm ib tug coj ntawm lub teb chaws Amelikas uas yog tus lwm thawj saib xyuas hauj lwm kev ruaj ntseg nyob rau txawv teb chaws uas peb twb tau sib tham nyob rau nag hmo hais tias tau tuaj mus saib Israel, uas kuj yog kuj tseem nyob rau lub sij hawm tab tom los mus sib tham sib sab laj nrog Israel nyob rau ob hnub tas los no ib yam nkaus. Uas yog nyob rau nag hmo no nws kuj tau hais ntxiv hais tias txoj kev sib ntaus sib tua ntawm Israel thiab Hamas tej zaum kuj yuav ncua lub sij hawm mus li ob peb lub hlis lawm yav tom ntej, tab sis kom Israel lawv yuav tsum tau npaj lub hom phiaj tseg hais tias tom qab uas yeej kob tsov rog ntawm no lawm, lawv yuav ua li cas rau lub nroog Gaza. Tab txawm Israel ho xav mus tuav tswj los yeej tsis dhau ntawm pab neeg Palestine no yuav rov qab los mus tuav tswj li qub. Yog li ntawd kom Israel lawv yuav tsum tau xav kom zoo thiab yuav tsum tau npaj hais tias tom qab kev sib tawm tsam ntawm ob pab pawg no tau tag mus es yuav ua li cas rau lub nroog Gaza ntawm no. Dhau los no nws kuj tseem tau hais txuas ntxiv hais tias Israel yeej muaj cai yuav los mus tawm tsam Hamas raws li Israel lub siab, tab sis txawm li ntawd los yuav tsum tau xav txog txoj cai nyob rau ntawm txawv teb chaws ib yam nkaus thiab. Kwv tij Hmoob sawv daws, yog li ntawd qhov no kuj yog ib qho xov xwm uas kuv muab xaiv los mus tham rau peb sawv daws tau mloog xwb. Yog li ntawd kuv kuj yuav muab ncua tso tseg li no, vam thiab cia siab hais tias kuv tseem yuav tau txais kev txhawb nqa los ntawm nej sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau qhov txuas ntxiv lawm yav tom ntej no. Peb sawv daws mam li sib ntsib dua.